Online keskkond sobib treeneri tööks tegelikult väga hästi, sest treenerid on väga liikuvad inimesed. Nendel tihti on kliendid väga paljudes kohtades ja väga palju koordineerimist on nii oma kalendriga, kohtumiste kokkuleppimisega, isegi turundust peab ise väga palju tegema. Selles suhtes ma arvan, see on täiesti asendamatu, et sa saad kõik asjad ühes kohas põhimõtteliselt oma telefonist äppi kaudu teha, et mina soovitan küll kõigile seda. Online e-appid oli tegelikult üks suurim üllatus minu jaoks. Mina kõige rohkem kasutangi siis e-maili appis e-maili saatmist. Pilve app, mis on teine, siis on väga lihtne ka oma telefonis kõik failid kohe ära edastada, kas meil kujundajale, fotograafiga oma vahel pilte vahetada, kuna me just praegu oleme oma turunduskampaaniid tegemas. Minu e-mailide ja ütleme, pilveteenuse kasutus on igapäevane, põhimõtteliselt hommiku ära tundidest, kui meilid üle vaadata, kuni õhtul hilja, kui viimased meilid ära tuleb vastata. Nii et põhimõtteliselt võib öelda, et ma olen online e-keskkonnas peaaegu terve päeva. Meil tegelikult on väga palju erinevaid treenereid, väga palju erineva valdkonna inimesi koos töötamas, füsioterapeutid, et infovahetust on väga palju. Ja meil ei ole sellist kontori, kus kõik istuvad päeva läbi, nii et meil on väga oluline, et kõik saaksid iga hetk oma failidele, meilidele, kõigele ligi, me saaksime infot anda kõigile töötajatele ja nemad vastu meile, nii et sellepärast oligi vaja süsteemi. Muidugi kogu meie kliendisuhtlus on ka e-maili põhine, nii et kõik seda me jälgime igapäevaselt kõik oma üldarvutist ja hoiame ühendus kõigi klientidega. Kui me online-e-ga liitusime, siis me teadsime põhiliselt siis muidugi e-maili teenust ja ka pilveteenust, miks me selle ka valisime. Kui ma nüüd hakkasin kasutama seda, siis ma leidsin, et seal on väga palju huvitavaid variante veel, mida kasutada, näiteks sõnumite saatmine, mis siis ka võtab oma telefonis kõik saadetud sõnu, mida saad vaadata ja kontrollida. Ja mida ma eriti ise kasutan, on märkmed, kus ma teen oma to-do-liste, mida mu klubis vaja teha. Online-ees see põhiliselt viib mind alati töö ja kõige rohkem, kõige tihedamini just, kui ma oma raamatupidajaga suhtlen. Me oleme proovinud oma raamatupidamise teha peaaegu täiesti paperivabaks, ehk siis läbi pilve me vahetame siis neid dokumente, mis on vaja edastada. Online-ees tulevad ka su telefoniga seotud funksioonid, ehk sisse tulevad kõned, sa näed oma kõnelogi, sul on ka need sõnumid jooksevad, siis tegelikult on see väga mugav, et kui sa ka näed, et keegi helistab ja telefon on korraks eemal, siis see tuleb sul kohe ekraanile. Kui sa tahad kontrollida midagi sõnumitest, siis ei pea üldse telefoni üles otsima, kõik saad samas arvutis kohe korda teha, nii et tegelikult on väga lihtne ära siduda nii ära kui tööelu selles mõttes.